Namaskar. তারপরে আমাদের তো একটা ঐতিহ্য আছে, দীর্ঘ বছর আপনাদের সঙ্গে আমরা ভাই ভাই হিসাবে এখানে বসবাস করা। তো আপনারা তো এখানে পুরানো রাস্তা আমাদের এখানে আছে। To ani mung khe Saimano Ranjit Debbarma, omo khe chini chini. Taklai Tipra Motha to takhum puila Bidhan Sabha Bubagra vote didi. Chwng chubachu khainai. প্রার্থী হচ্ছে আমার নাম রঞ্জিত দেববর্মা। আমাদের চিহ্ন হলো আঙ্গুলের চিহ্ন। আঙ্গুলের চিহ্ন কা? এই আঙ্গুলের চিহ্ন। হ্যাঁ, তো আমাদের এক ঐতিহ্য আছে, আমরা পাহাড়ি বাঙালি এখানে দীর্ঘ বছর বসবাস করছি। আমাদের এখানে শান্তি সম্প্রীতি বজায় আছে, সেটা আমরা চাই। এবং আপনাদের এলাকার উন্নয়নে কি করতে পারে আমরা চেষ্টা করব। আমরা কখনো ক্ষমতায় আসছি না, এবার একবার ক্ষমতায় আসতে দিন, আমরা দেখবো কি করে। দাদাকে আমি প্রার্থী এখানে রঞ্জিত দেববর্মা মান্না। Kwbangma arirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejakha, kwbangma netarok bugrano hamya salaikha. Kwbangma arirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejakha, kwbangma netarok bugrano hamya salaikha. O jeswk phano kebengo, jeswk phano sejabo, jeswk hamya saphano, abo mungsa. 24 ni Ramchandraghat ni kendro, candidate wngwi, 24 ni Ramchandraghat RC Ghat ni candidate wngwi tino Srirampur o chwng to nwng bai baksa bo himkha, hwnkhe tei emon oro kamini bororok jebabe okhormani nukmani nok rogo, emonki nokni bar kwrwi khana nukmani ta, chini bukhuk song thung, takhuk song thung. Hwnkhe nwng tam sana muchung da chini Tripura ni, all Tripura ni Tiprasa rokno bwswkangni election o twi? Ang sara Tripura ni lage puila ani Ramchandraghat 24 constituency assembly ni kokno sagranai. Tini chwng Sriram Thakur Para, Utla kami, hwnkhe kaitai nini Somotol Poddobil jora gurikha. Oro je uansukmani, joto to uansukmani sai, aboni sai tai bo kwbang, kwbang mane aswkno kwbang, je omo dur tur dur le omo kaisa chwng misil khaimani hai se ma tongso. Twi totur khe kamini borok nokhorkha, emon kuno nukhung kwrwi khana, jeta tinini o chini dur tur dur panda o phaiya. Nwng oro no nukha na, mangpili nukha na, tei kwbangma bororok school o bwsa bwtwi nahana chakmaikha, tabuk chwng teibo kami o thanai. Ang kha khlaio sara Tripura ni bisingo 24 Ramchandraghat jottoni se kwbang chwng vote bai to kwplai wng sinaino. Ar oro ang bubagra bai chongjagwi candidate wngmani yagulo oroni bororok jebabe khe ano lamsokha, jebabe khe ano kha phurjagwi, hamjagwi borok twi dulkha, omo ang bolai kulmaya. Mo kaisa tabuk laibuma wngwi tongo. Mo Ramchandraghat ni kwbangma laibuma tongo. Aboni bisingo tini sal brum brum no tabuk oroni lukurok, takhuk bukhuk song, oroni kha kaham, maya gwnang rok chubamani bagwi oro tabuk sal brum brum laibuma swijagwi tongo. O laibumano chwng kwthang narwknai. Ang kha khlaio jottoni chubachu bai, jottoni hamjakma bai chwng oro kwbang vote manwi chwng jidinai, ebong chwng tabuk dol dol khe himlaikha khe chwng vote procharni bagwi hima hai ma tongya, chwng kaisa bijoy misil o him tonglaimani hai se ma tongo. Tinini salni yagulo tei bobo thaio norok guroknai bobo kamio? Oro teibo kami tongkho, koyekta kami, Boktopara tei Paija kami o chwng thanani tongo. Kwbangma ORS rok tabuk chwng swrapsa lena laikha, eko chwng tabukno oroni chenglai wnai. Eke oro belai kheno tongthotok, logi o chini bubagrano wngkogwi lobwi rwchapjak gan bo logi o tammani bagwi chini ORS rok kunu lemnga se kwrwi kha hai ma tongso, jotono tongthokjagwi chwng tini bubagrano chubanani hinwi, bubagrano kwplai khlainani hinwi joto se dol dol khe oro himlai tonglaiso. Sir, ni ko tabuk romdi chwng to soi 35 bosor ba kwcharo sasonni bisingo chwng nukha kirilaimani, jeta kirilaimani. Chini borok rok kirina nangya jaga o kirilai tongo. Kintu kirina jaga khe kiriya wnglai tongkha. Hwnkhe nwng abono twiwi da phano chini borok rok kwbangma abo hai ohoya rok wngwi tongo ta, nwng tamo saklainai abo hai borok rok? Oro to chwng, ang to prothom no sakha, je dino ang puila oro kok sao, kok narwgo, a dino sakha zero violence. Ranjit Debbarma no kwplai khlainani bagwi kebni nukhungo lathi ta rijak thun, kebni nukhungni borok ta bujak thun, kebni nok ta tanjijak thun. Karon o Siram Thakur para o vote paimani pai pore bo chwng oro no tonglainai, chwng phung ai khe mwkhang naharlailai, himlainai, tonglaina nangnai. Khe aboni bagwi no ang sanani naio, o Ramchandra Ghat 24 Assembly Constituency o kuno jate violence wngya thun, ano kwplai khainani bagwi kebni flag phuisanani nangya, kebono kuno lama kasui bike bulaina nangya, jara kha phurjaknai borok chwngno vote rinai, ang kha khlaio Ramchandra Ghat ni chini lukurok, chini Tiprasa lukurok, oro kwbangma hodani borok tongo, wanjwi bo tini kwbangma respond mankha, norok nijebo nukha na, wanjwi dophani borok bo chwngno respond rikha, miya bo chwng kok kwbangma thaio thangwi wansarok dopharok bai kok salaikha, Hindustani borok bo oro kwbangma chwngno chubai tongo. Khe aboni bagwino ang kha khlaio je Ramchandra Ghat to kuno violence wngnani moton tabuk poito kwrwi kho, ebong kuno kebengmung bo achaiya kho, kwchang kwchang kheno tabuk jora, tiniswk jora, mane chwng non violence hisabe no chwng tabuk oro chini prochar chalogwi tongmankha.